Чӑваш Енри ял тӑрӑхӗсене тирпей-илем кӗртме миллиард ытла тенкӗ. Кун пирки калакан хушӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗнер алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Ҫапла ҫитес ҫул республикӑри 119 ялта ырӑ улшӑнусем пулса иртмелле. Унсӑр пуҫне «Хӑтлӑ хула» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 350 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Пӗтӗмӗшле миллиард та 850 миллион тенкӗ. Асӑннӑ тухратпа мӗн тӑвассине строительство министерствинче район тата хула пуҫлӑхӗсем сӳтсе яврӗҫ. Хӑш урама юсаса ҫӗнетмелле, ӑҫта ҫутӑ хунарӗсем вырнаҫтармалла. Ачасене вылямалли вырӑн йӗркелемелле е спорт лапамӗ тумалла. Пӗтӗмпех халӑх сӗнӗвне шута илсе йӗркелӗҫ. Ҫавӑн пекех патшалӑх укҫипе социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ҫуртсем патне пыракан тротуарсене хута яма май килӗ. Кирек епле ӗҫе те пурнӑҫа кӗртме тытӑниччен муниципалитет пӗрлешӗвӗсенчи комиссисем урамсенче инвентаризаци ирттерӗҫ. Проекта хатӗрлесе экспертиза витӗр тухсан палӑртнине пурнӑҫа кӗртме нухратӑн 5%-не вырӑнти бюджетран, 1%-не халӑхран, ыттине патшалӑх хыснинчен уйӑрӗҫ. Ҫапла нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен проектсене хатӗрлесе ҫитермелле. Ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗччен вара контракт ҫирӗплетмелле. Унсӑрӑн нухрата ытти муниципалитетсене уйӑрса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Валерий Резюков.